Nyob zoo peb cov txiv tsev thiab peb tsoom niam tsoom txiv txhua tus. Hnub no ces kuv Ngos Maiv kuj yuav rov qab los tham txog ntawm hauv kuab tshuaj kho rau peb cov txiv tsev qhov chaw sov, xws li cov me nyuam yaus tseem mos mos liab muaj li ob hlis peb plaub hlis taw ntawd tawm tuaj mus xwb thiab tab sis nws ho muaj qhov kev ntsib tsheem tsum xws li nws ob lub noob qes ntawd tau txhawv hlab ntsha, nws tau o thiab nws tau sawv qoj noj ntshav nyob rau hauv. Nws cia li tau kem kua qab zib los rau ntawm cov txiv tsev uas nws muaj lub hnub nyoog loj, lossis tias cov me tub me nyuam nto hluas ntawd thiab. Dhau ntawd lawm yuav mus kho rau cov uas muaj kev hlub tsis ncaj ncees tau kis kab sib kis nyob rau phab kev nkauj kev nraug xws li cov npeem laum thiab npeem xwm mos nkas, npeem xa mais thiab dhau ntawd lawm tseem yuav mus pab kho rau peb cov es txiv tsev xws li nej ho tau kem nim no dej txiag nyob rau nej cev thaum nej sib muaj kev hlub tag nej tseem mus haus dej txiag lossis tias nej da dej ntawd nws kem rau nej lub cev thiab cov uas tau thoob tshaj. Ua li ntawd hnub no nej cov kwv tij nkauj muam sawv daws nej twb los ntsib thiab pom txog ntawm kuv zaj video tham txog ntawm hauv kuab tshuaj cawm kho rau txiv neej qhov chaw sov ntawm no. Ua li yog koj yog ib tug txiv tsev koj tseem ntsib cov kev tsheem tsum txog no koj tus kheej, ces koj kuj txhob ua siab deb thiab los nrhiav kuv Ngos Maiv tau na. Kuv muaj cov tshuaj ntawm no, muaj tus uas tshuaj thaim daus thiab muaj tus tshuaj haus li ntawm pob no thiab tseem muaj cov tshuaj da pub rau nej yuav pab txhawb thiab daim kom tau nej no cov u nees nyob rau hauv nej qhov nim no chaw sov lossis yuav daim kom tau cov es txhawm ntshav txhawm kua qab zib lub cev tau kem dej txias lossis tias tau muaj kev tsheem tsum los rau phab mob suab tib si thiab. Ua li ntawd yog nej cov kwv tij nkauj muam sawv daws nej ho xav tau kuv tus tshuaj ntawm no rau mus siv, nco qab ntsoov los hu kuv xov tooj na. Cov tshuaj ntawm no ces kuv yeej kho ua ntu zus los txog ntau ntau niaj lub xyoo los txog tav no, tseem pab tag kws phab xees li ib pub rau peb cov txiv tsev uas nws ib yuv, nws tsis muaj tau tub ki ntawd thiab lossis tias nws tsis muaj txoj kev hlub nrog tus txij tus nkawm. Ua li ntawd nej tsoom niam tsoom txiv tus nyob deb nyob ze nyob rau saum huab saum cua no, nej leej twg los ntsib thiab pom txog ntawm kuv lawm, nej xav tau kuv tus tshuaj no ces ho los hu rau kuv thiab. Nco qab ntsoov tso ib lub kaw rau koj tus kheej thaum koj raug cov no lawm koj tsis kho los yeej yuav pab tsis tau rau koj, yeej kawg yuav kho xwb thiaj pab tau na. Ntawm peb cov txiv tsev xws li tias nej tau muaj qoj noj ntshav txhawm kua qab zib txhawm ntshav li no lawm ces lawv hu tias viêm tinh hoàn, viêm màng tinh hoàn hay là có u nang tinh hoàn, rồi chúng ta tắc nghẽn tinh trùng no na yom. Nws muaj cov teeb meem li no ntsib rau nej tus kheej lawm, lossis tias thốn khí lạnh nyob rau nej tus kheej lawm no ces yuav muaj kev phom sij txog rau tus txiv tsev nws ob lub noob qes. Muaj ib txhia mas mob loj heev lawm tsis paub txog wb, ces twb mus muab noob qes phais tag mam li los nrhiav tau wb. Ho muaj ib txhia mas twb quaj quaj hais tias ntshe yuav coj mus phais lawm xwb, tab sis thaum ntsib tau wb khub niam txiv lawm, wb kuj muab tshuaj kho tau rau lawv, ces lawv kuj tsis mag mus phais lawm thiab li ntawd yom. Es zoo siab los ntsib nej li no.